Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I am Anisah Septiana I from Group 3. We'll present our material to this clause as a message. The theme is the element which serves as the point of departure of the message. It is that which locates and orients the clause within its content. Tema adalah elemen yang berfungsi sebagai titik tolak pesan. Itu adalah yang menempatkan dan mengarahkan klausa dalam isinya. As a message structure, therefore, a clause consists of a theme accompanied by a rhyme, and the structure is expressed by the author, whatever is chosen as the theme it put first. Oleh karena itu, sebagai struktur pesan, klausa terdiri dari tema disertai dengan rhyme, dan strukturnya diekspresikan oleh urutan. Apapun yang dipilih sebagai tema didahulukan. Jadi letak tema itu selalu berada di depan dan selalu dipisahkan antara tema dan rhyme-nya. Example for the theme and rhyme. The boundary between theme and rhyme is shown by past. Beberapa contoh antara theme dan rhyme bisa dilihat di slide, dan hubungan antara keduanya digabungkan oleh tanda plus. Contohnya, Goa Gajah is the elephant cave on the road to Gianyar, a Hindu-Buddhist temple area. Jadi, temanya itu berada di Goa Gajah, sedangkan rimnya terletak di is the elephant cave sampai akhir. Beberapa ahli tata bahasa menggunakan istilah topik dan komentar, bukan tema dan rima. Tetapi terminologi topik komentar memiliki konotasi yang agak berbeda. Label topik biasanya hanya mengacu pada satu jenis tema tertentu, yaitu tema topikal. Dan ini cenderung digunakan sebagai istilah sampul untuk dua konsep yang secara fungsional berbeda. As can be seen from these examples, the theme always starts from the beginning of the clause for the status of while and in text 3:2. It is what sets the scene for the clause itself and positions it in relation to the unfolding text. In the first text, the reader is being led around and invited to notice and appreciate. In the second, the reader is held firmly to the topic that it's being described. Seperti dapat dilihat dari contoh ini, tema selalu dimulai dari awal klausa. Inilah yang menentukan adegan untuk klausa itu sendiri dan memposisikannya dalam kaitannya dengan teks yang sedang dibuka. Dalam teks pertama, pembaca dibimbing dan diajak untuk memperhatikan dan mengapresiasi. Di bagian kedua, pembaca memegang teguh topik yang sedang dideskripsikan. Jenis tema yang paling umum adalah peserta atau participant yang diwujudkan oleh kelompok nominal. Tema seperti itu terkadang diumumkan secara eksplisit melalui beberapa ekspresi seperti untuk, mengenai, tentang. Ini memiliki efek memfokuskan tema. Misalnya, Paus Yohanes Paulus sendiri. Dia dikenal sangat suka olahraga. Biasanya, tema kemudian diambil oleh kata ganti yang sesuai di tempat aslinya dalam klausa. Pengambilan seperti itu dapat terjadi bahkan jika tema tidak diumumkan secara eksplisit oleh penanda tematik, seperti biasanya dalam pidato, di mana intonasi dapat digunakan untuk menentukan tema. Contohnya, teko itu, bibiku memperolehnya dari duk. Untuk selanjutnya, group or phrase complexes as theme, thematic equative. Kompleks kelompok atau frase sebagai tema atau persamaan tematik. As the first step, we have made two assumptions that the theme of a clause consists of just one structural element, and that element is represented by just one unit, one nominal group, adverbial group, or prepositional phrase.
A common variant of this elementary pattern is that in which the theme consists of two or more group or phrases forming a single structure element. Any element of clause structure may be represented by a complex of two or more group or phrases. Such a group or phrase complex functions as a theme in the normal way. Beberapa contoh untuk contoh dari pemisahan tema dan rema bisa dilihat di slide berikut. In a thematic equative, all the elements of the clause are organized into two constitutions. These two are then linked by a relationship of identity, a kind of equal sign expressed by some form of the verb be. Dalam persamaan tematik, semua elemen klausa diatur menjadi dua konstituen, keduanya kemudian dihubungkan oleh hubungan identitas, semacam tanda yang sama, yang diekspresikan oleh beberapa bentuk kata kerja be. Beberapa contoh untuk contoh dari pemisahan tema dan rema bisa dilihat di slide berikut. Untuk presentasi selanjutnya akan dilanjutkan oleh Anita Wahyuning S. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Anita Wahyuning S, and now I will continue the material about textual theme. Textual theme has a place in the first part before the others. Textual theme is a theme which correlates a clause with its context. Theme links one clause to the other clauses, show the logical or temporal relationship between what has just been said and what is being said in the current clause. Textual theme may be in the form of conjunction, conjunctive, and continuative. Jadi textual theme ini menghubungkan satu klausa dengan klausa lainnya. Oke, continuative. Continuative an element that signals a move of information from previous information. It is used when people want to continue their speaking or writing into next point. Jadi continuatif digunakan ketika seseorang ingin melanjutkan pembicaraannya atau penulisannya ke poin selanjutnya. Usually found in the beginning of the class. Contohnya yes, no, well, oh, now, okay, right, of course. For example, okay, but we really should go home now. Okay masuknya continuatif, but masuknya conjunction, we masuknya topical, really should go itu rhyme. Okay, next, conjunctive and conjunction. Conjunctive adjuncts. These adverbial groups or prepositional phrases which relate the clause to the preceding text. They cover roughly the same semantic space as conjunction. Jadi conjunctive adjuncts ini preposisional yang menghubungkan klausa dengan teks sebelumnya. Untuk conjunction ini an element links clauses which have structural relation of paratactic or hypotactic. Since conjunction has role in linking more than one clause, it also has the logical relation, meaning between related clauses. Jadi conjunction ini menghubungkan klausa yang memiliki hubungan struktural parataktik atau hipotaktik. Ini ada beberapa jenis dari conjunctive adjuncts. Ada jenisnya, penggunaan sesuai maknanya, dan ada contohnya di sini. Misalkan appositive digunakan untuk menunjukkan contoh. Example, that is, in other words, for intenses. Ini untuk conjunction. Ada parataktik seperti and, or, nor, either, neither, but, yet, so, then, for, etc. And in hypotactic, when, while, before, after, until, because, if, although, unless, since, etc. Next, for example, conjunctive. Of course, nevertheless, see, it's still part of group.
Jadi of course-nya di sini masuknya kontinuatif, and nevertheless-nya masuk konjunktif, C masuknya topical theme, is still part of group masuknya rim. Untuk contoh conjunction yaitu of course, nevertheless, since she is still part of the group. Of course-nya masuk kontinuatif, nevertheless-nya konjunktif, since-nya conjunction, she-nya topical theme, is still part of the group-nya masuk rim. Okay, enough from me. The next material will explained by Dewi Rohayatul. Okay, and the last material is interpersonal theme. Interpersonal theme is function to guide the speaker's or reader's personal judgment on meaning, yaitu tema interpersonal berfungsi untuk mengkodekan penilaian pribadi pembicara atau penulis tentang makna. The example of interpersonal in declarative sentence is we inspect the growing plants every week, yaitu kami memeriksa tanaman yang tumbuh setiap minggu. And in the imperative sentence is Brooke, get those plants inspected right now. And the interpersonal meaning part can be identified from the following use. And the first is vocative. Vocatives are names or other term of address used to get attentions of the hearer and reaffirm the speaker-hearer relationship. For instance, is personal name, my dear, honey, darling, and etc. The example of vocative is sweetie, we can decide to wait until next week. Yaitu manis, manisku. Kami memutuskan untuk menunggu sampai minggu depan. And the last example is thank you so much, honey, for doing that for me. Terima kasih sayang telah melakukan itu untukku. And the second is finite. Finite are small set of finite auxiliary verb constituting primary tense modality. The example is I am sleeping. I is the subject and I am is finite and sleeping is predicator. And the I and I am is mood and sleeping is residue. Okay, the third is modal adjunct. Modal adjunct are close constituents which adds interpersonal meaning to clause. Any of the modal adjunct which expresses the speaker's judgment regarding to relevance of the message, such as perhaps, probably, possibly, and personal. The example is perhaps we can until next week. Di sini modal adjunct is constituent klausa yang menambahkan arti interpersonal pada klausa atau sebagai imbuhan untuk interpersonal. Okay, thank you for your attention. And as I say, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.